Ni kito barado di rumah tuo Kampai Nan Panjang, yang marupakan cagar budaya Nagari Balimbiang, Batusangkar. Keunikan dari rumah gadang ko adalah rumah gadang indak bapaku. Nanti kito cek apakah memang rumah gadang ko indak bapaku. Nanti kito caliak. Itu lokasinyo, sanak. Rumah gadang indak bapaku. Rumah tuo Kampai Nan Panjang marupakan cagar budaya, warisan budaya yang penting untuk kito lestarikan. Iko paganyo, paga dari batu yang tersusun rapi di rumah tuo Kampai Nan Panjang. Ko lokasi. Tu amai-amai, amai-amai tu. Amai-amai nan kama tu sadang pakai tampian. Tu. Ko amai-amainyo. Amai-amai bini mamak sado mah. Kalau masak di siko, ko ditambah ciek. Tu. Tu nan gadih surang. Ketua, Ibu Anisa. Ketua Pokdarwis Nagari Balimbiang. Ikonyo lokasi janjang manuju ka rumah tuo Kampai Nan Panjang. Mangkonyo indak bapaku, kito di rumah gadang ko manggunakan pasak. Ko pasak yang digunakan untuak mambuek rumah gadang ko. Tu pasak-pasak. Ko dindiangnyo dari tadi. Ko sisi depan dari rumah tuo Kampai Nan Panjang. Iko kito barado di dalam rumah tuo Kampai Nan Panjang. Yang terdiri dari satu, dua, tiga, empat, limo, enam, tujuah tiang. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Limo ruang. Tiangnyo tujuah, ruangnyo limo. Ini peninggalan basajarah bagi Ramianah Minang, khususnyo daerah Batusangka dan umumnya Sumatera Barat, yang wajib kita lestarikan. Rumah tuo Kampai Nan Panjang ini merupakan cagar budaya yang dilindungi oleh pemerintah Kabupaten Tanah Datar. Ko gong lamo ko. Itunyo rumah. Tu ibu tu, niniak suku Kampai Nan Panjang tu. Masih natural, masih alami dindiang-dindiang dan atapnya, dan juga plafon. Ko biliak-biliak yang terdiri dari satu, duo, tigo, ampek, limo, tu anam biliak, rumah tuo Kampai Nan Panjang tu. Kok taragak dunsanak, kamarilah mancaliak baa bana keunikan dari rumah tuo Kampai Nan Panjang yang terletak di Jorong Balimbiang, Nagari Balimbiang, Kecamatan Rambatan, Batusangkar, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.